Ketika adzan berkumandang, mana bukti cintanya? Ternyata lebih cinta kabun turihan, lebih cinta kabun sawit, lebih cinta gawian. Hak Allah salat fardu di awal waktu, di tempat di mana adzan dikumandangkan, kaina ai hulu. Kayak itukah orang cinta? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid darain. والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين وأشهد أن لا إله إلا الله إله الأولين والآخرين وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صادق الوعد الأمين والصلاة والسلام والبركة على المبعوث رحمة للعالمين نبينا ورسولنا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فقال ربنا تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Keluarga sabarataan nang sangat ulun mulia akan, a'azzani Allah wa iyyakum jami'an. Insyaallah pada kesempatan yang mulia ini malam Sabtu masuk tanggal 19 Zulhijjah 1444 Hijriyah, kita hendak meneruskan pendalaman pembahasan tema kajian mencinta hanya karenanya. Pada kesempatan ba'da salat subuh di baisukan tadi, fokus pembahasan kita masih terkait erat dengan mewujudkan cinta yang sebenar-benarnya hanya karena Allah Ta'ala, terhadap Allah
dan syariatnya. Maka pada kesempatan yang ini, insya Allah fokus pembahasan kita terkait dengan wujud cinta hanya karena Allah Ta'ala terhadap makhluk-makhluknya, terlebih khusus sesama kita. Sebagaimana yang sudah kita pelajari di bab isukan tadi, dalam kenyataannya nangarannya cinta senantiasa berbarengan dengan tuntutan adanya lawan dari cinta, disebutlah benci. Cinta karena Allah dan benci karena Allah, memberikan loyalitas karena Allah dan berlepas diri untuk tidak memberikan loyalitas pun hanya karena Allah. Keluarga sabarataan, arsyadani Allah wa iyyakum jami'an. Berkenaan dengan hal ini, maka manusia terbagi menjadi 3 bagian. Mari kita pelajari bersama. Bagian yang pertama, seseorang, tentunya hamba Allah di sini dan umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, berhak mendapatkan cinta dan loyalitas secara mutlak. Mendapatkan cinta dan loyalitas secara mutlak. Siapa hamba Allah yang dimaksud pada bahagian pertama ini? Ia adalah seorang mukmin, seorang mukmin yang menunaikan hak-hak keimanan dengan cara kayak apa? Menegakkan berbagai kewajiban dan meninggalkan segenap larangan yang diharamkan. Baik, ulun ulangi. Golongan yang pertama nang ini siapa? Mereka, ini lamun mereka banyak orangnya. Mereka siapa? Al-mu'minun. Mereka adalah orang-orang yang beriman dan menunaikan hak-hak keimanan dengan cara menegakkan berbagai perkara yang Allah fardukan dan meninggalkan segenap larangan Allah yang Allah haramkan. Jadi ada iman, iya, dan ada bukti keimanan.
seorang mukmin yang taat. Mereka adalah para rasul, para nabi, dan orang-orang yang beriman yang mengikuti mereka dengan sebenar-benarnya ketaatan. Maka terhadap golongan nang pertama nang ini bahagian nang pertama anyar, kita wajib memberikan kepada dirinya, kepada mereka nang apa? Cinta dan loyalitas secara mutlak. Cinta kepada mereka pasti hanya karena Allah Rabbil Izzah wal Jalalah. Baik, bagian yang kedua, golongan yang kedua, siapa yuk? Seseorang lamun saikung secara banyak mereka yang berhak mendapatkan cinta pada satu sisi, berhak mendapatkan cinta pada satu sisi, dan berhak mendapatkan benci di sisi yang lainnya. Jadi kadang mutlak dicintai, wan kadang mutlak jua untuk dibenci. Kira-kira siapa yuk? Seorang mukmin, seorang muslim, mereka adalah orang-orang yang beriman. Mereka ialah al-muslimun. Akan tetapi melalaikan dan mengabaikan hak-hak keimanan, menelantarkan sebagian hak keislaman. Baiman gak ada? Baiman. Muslim muslimah iya, tapi terkadang menggawi jua kemaksiatan. Nangarannya menggawi kemaksiatan di sini baik dengan cara meninggalkan yang difardukan atau mengerjakan yang diharamkan. Kita berikan cinta kepadanya, kita berikan cinta kepada mereka, mencintai apanya? Iman mereka. Cinta wan nang apa? Cinta wan Islamnya, tapi kada boleh mencintai kemaksiatannya. Wajib dibenci kemaksiatan mereka, tapi jangan membabi buta. Pribadi mereka harus kita rangkul, kita nasihati, kita padahi. Sebab mereka tetap beriman, cuma khilaf. Jangan dicintai secara mutlak, lamun secara mutlak kaina kemaksiatannya gin umpat didukung. Jangan dibenci secara mutlak, lamun kaya itu kaina berlepas diri secara total. Siapa nang menasehati, siapa nang memadahi, siapa nang mendakwahi,
sementara dirinya ada hak terhadap kita sesama kaum muslimin. Hak apa? Hak untuk diberikan nasihat. Kalau kesabaratan, pahami baik-baik nang ini. Perkara nang inilah. Jadi kada boleh sampai baucap aku muar tupang dah lahirwan batin hadang holo. Sidin beriman kada? Beriman. Apakah ya seorang muslim? Muslim. Kada boleh kayak itu sikap kita. Ada hak untuk dicintai karena ia tetap mukmin, mukminah. Karena dirinya tetap muslim, muslimah. Nang kita muari, nang kita kada katujui, yang kita benci maksiat nang digawinya. Sudah? Baik. Bahagian nang ketiga. Ini golongan nang ketiga pula. Seseorang atau mereka yang berhak mendapatkan kebencian secara mutlak. Sababnya ngapa? Jadi total nih kadadan nang dikatujui, kadadan nang dicintai, tidak ada satupun pada dirinya untuk layak mendapatkan loyalitas. Kada ada keimanan, iya, dan kada Islam, kada mukmin, kada muslim. Kada mukminah, kada muslimah, maaf, mun kada beriman tu kafir tu. Lah, coba apa nada kita berikan kepadanya? Napa nada dicintai? Keimanannya kada ada, keislamannya kada ada. Apalagi amal-amal ketaatan jauh sama sekali. Maka untuk seseorang atau mereka pada golongan nang ini itu mendapatkan al-bara. Kita berlepas diri total dari keyakinan batinnya dan dari amalan-amalan anggota-anggota tubuhnya. Zahir wan batinnya kada layak gasan didukung, kada layak sagan dicintai. Baik, sampai di sini hulu sudah ada gambaran nih tentang tiga golongan nang ini. Hingga beapik-apik kita dalam memberikan cinta dan menetapkan benci. Baik, sudah? Ulun minta tolong buka akan surah Luqman. Silakan. Ayat 15. Sudah? طيب يا حبيبي تفضل أن تقرأ هذه الآية. يلا.
هناك الترجمة تفضل. يلا نعم الترجمة. Siapa? Mas Roni, mana Mas Roni? Monggo Mas. Baik, sebentar, siapa keduanya di sini? Lihat ayat sebelumnya. Kedua orang tua. Baik, kita ulangi, silakan. Dan jika keduanya, dan jika kedua orang tuamu. Baik, lanjutkan. Dan pergaulilah keduanya di dunia dengan baik, dan ikutilah jalan orang-orang yang kembali kepadaku. Kemudian hanya kepadaku tempat kembalimu, maka akan aku beritahukan kepadamu apa yang telah kamu kerjakan. Baik. Sekarang keluarga Sabarataan, tolong dilihat baik-baik ayat nang ini. Ini kaitannya wan siapa? Kuitan. Umma wan abah. Pada ayat sebelumnya Allah Ta'ala sampai menceritakan secara khusus jasa kuitan, khususnya mama. Mas Ron, ayat ke-14 dulu Mas. Monggo terjemahnya. Ayat 14. Dan kami perintahkan kepada manusia agar berbuat baik kepada kedua orang tuanya. Baik. Terus ibunya telah khusus sekarang ya, ibunya, monggo. Ibunya telah mengandungnya dalam keadaan lemah yang bertambah-tambah dan menyapihnya dalam usia 2 tahun. Menyapih itu maksudnya apa? Menyusui. Baik, berapa tahun? 2 tahun. Fi amain, 2 tahun. Terus bersyukurlah kepadaku dan kepada kedua orang tuamu, hanya kepadakulah kembalimu. Baik. Pada ayat sebelumnya Allah Ta'ala menyajikan secara khusus tentang jasa orang tua. Terkhusus siapa? Mama kita. Wa wassaynal insana biwalidayhi. Dan kami telah mewasiatkan, kami telah mewajibkan. Siapa yang mendapatkan kewajiban di sini? Kita Sabarataan. Agar berbuat baik kepada kedua orang tua kita. Terkhusus umma kita, mama kita. Allah nyatakan hamalathu ummuhu wahnan ala wahnin. Ibunya telah hamil mengandungnya dalam keadaan letih di atas letih, lapah bertumpuk-tumpuk lapah. Jasa siapa? Mama. Nang kada kawa diwakilakan kepada orang lain. Jasa abah ada jua. Cuma kayak apa jua pun jasa umat kita jauh di atas jasa abah. Tapi ulama mengatakanlah karena ada insya Allah ke depan ulun hendak membawa keluarga Sabarataan di majlis kita di Masjid Al-Faruq nang ini, tema khusus tentang apa? Membahas tentang jasa-jasa abah. Insya Allah kaina pada waktu yang akan datang.
Kita bahas di sini insyaallah kaina. Baik. Setelah pada ayat ke-14 Allah Ta'ala menyatakan akan betapa wajibnya kita berbakti kepada kedua orang tua kita, terkhusus ibu kita. Pada ayat ke-15 Allah tetap memperingatkan tentang cinta dan benci, memberikan dukungan dan tidak memberikan dukungan. Wa in jahadaka ala an tusyrika bi ma laysa laka bi ilmun, dan jika kedua orang tuamu memaksa dirimu, kada lagi hanya sebatas menyuruh, ni sampai memaksa dirimu. Yang memaksa siapa? Kedua orang tuamu. Untuk apa? Untuk melakukan perbuatan syirik terhadapku yang engkau tidak memiliki ilmu tentangnya. Kada ada dalil nang mahalalakannya, nang menyuruh, bahkan memaksa kedua orang tua. Baik. Jika orang tua memaksa anaknya untuk melakukan perbuatan maksiat, dan sebesar-besarnya maksiat adalah asyirku billah, perbuatan syirik terhadap Allah. Ingat, kayak apa aja anak cinta wan kuitannya, fala tuti'huma. Hai anak, jangan engkau taati keduanya. Jangan. Lamun isi perintah, jika orang tua menyampaikan paksaan untuk melakukan kemaksiatan secara umum dan secara khusus lagi melakukan kesyirikan sebagai dosa besar yang paling besar, fala tuti'huma, anak, jangan engkau taati keduanya. Baik, ini satu sisi. Ada sisi yang lain. Wasahibhuma fid dunya ma'rufan. Hai anak, meskipun seperti itu keadaan kedua orang tuamu, tega nian memaksa dirimu melakukan perbuatan syirik terhadapku, hai anak, tetap pergauli kedua orang tuamu dengan cara yang ma'ruf, dengan cara yang baik, dengan akhlak yang mulia. Catatan, sebatas urusan dunia, jangan digagabungakan. Dan dalil ini keluarga sabaran khusus terkait dengan kuitan kita. Ulun mengatakan, makanya syukuri banar lamun kita baisi kuitan kada sampai manggawi perkara nang kaya itu. Syukuri banar. Kuitan kita hamba-hamba Allah nang baiman, abah mukmin mama mukminah, abah muslim mama muslimah, taat pulang. Pertanyaannya, atas dasar nangapa anak purun durhaka kakuitannya? Nangapa alasannya? Sampai bapandir nyaring di hadapan kuitan, maranguti kuitan, mencelengi kuitan. Napa dasarnya? Kada ada dasarnya berhak na kayak itu. Nina nang jelas-jelas kuitan menyuruh anak, bahkan memaksa tadi. Anak menggawe syirik. Siapa yang memaksa? Kuitan. Allah Ta'ala tetap kada mahalalakan anak bersikap keji terhadap kuitannya sebatas urusan dunia. Tetap ada kewajiban berakhlak mulia kepada kuitan. Baik. Kalau kesabarataan, pahami baik-baik pemilahan dan pemilihan kapan cinta itu diberikan dan kapan kebencian itu ditetapkan. Baik, kita teruskan insyaallah.
kita hendak mengerucutkan pembahasan pada kewajiban-kewajiban kita gasan nangapa membuktikan cinta hanya karena Allah Ta'ala kepada sesama kaum mukminin muslimin nang taat. Baik, lamun fokusnya di sini, langsung pian jawab. Mereka muslimun taat pulang, itu berhak mendapatkan apa tadi? Cinta dan loyalitas secara mutlak. Baik, itu fokus. Nah pertama, ulun batakun, mereka mukminun, muslimun, tapi terkadang melakukan kemaksiatan, maka mereka mendapatkan apa? Terkadang mendapatkan cinta pada satu sisi, tempo-tempo mendapatkan kebencian pada sisi nang lainnya. Nang apa nang dibenci? Kemaksiatan mereka, ingat bukan pribadi mereka nang beriman. Bukan pribadi mereka nang beriman, tapi kemaksiatannya nang kada dikatujui. Kemaksiatan mereka yang kita benci, sementara mereka tetap saudara-saudara kita seiman seislam. Tapi lamun orang-orang kufar musyrikun, akidahnya pasti bermasalah dan amal-amal anggota badannya pun umpatan bermasalah, maka mereka mendapatkan apa? Kebencian secara mutlak. Kadada nang kawa dicintai zahirnya apalagi batinnya, nang rigat gara-gara kekufuran wan kesyirikan. Lah lamun urusan dunia tu lain pulang, ya kala. Kalau keseberatan, boleh kada melakukan hubungan muamalah, misalnya bisnis jual beli dengan orang-orang nang kada beriman? Boleh. Itu bukan perkara nang kaitannya dengan keimanan dan keislaman. Lamun murni urusan dunia, tapi lamun sampai berpengaruh terhadap keimanan wan keislaman, itu perlu diperingatkan sudah. Baik, kita terusakanlah. Hak-hak memberikan cinta hanya karena Allah Ta'ala terhadap kaum mukminin muslimin. Ada hak-hak kaum mukminin muslimin nang wajib kita tunayakan. Bila kada kita berdosa. Ulangi, bila kada kita berdosa. Jadi cinta nang itu wajib dibuktikan. Tidak hanya sebatas klaim. Kada boleh hanya sebatas pengakuan haja. Sama juga abahnya tuh di rumah mengaku di hadapan umahnya, pokoknya di alam dunia itu ading seorang nih paling dicintai dah. Rabah pulang waloh kai, meanduh-anduh bahasa luar biasa, tutur kata, merangkai bahasa tuh umahnya tuh kayak kira-kira lah mun bapingkut nah dicikang pohon gugur tuh saking lembutnya bahasa rayuan tuh. Ya kah umahnya nah di belakang. Tapi sebatas lisan haja ka cinta ka bini kada kawa, manafkahi kada hakun.
memberikan penunaian hak-hak primer bini kada hakun, itu lain cinta, ngarannya julakai. Kada kaya itu nangarnya cinta. Maaf benar, cinta nang itu mahajatakan bukti. Sama juga kita mengaku cinta kepada Rasul kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, buktinya nang apa? Setia kada terhadap ajaran-ajaran beliau alaihi salatu wassalam. Jangan sampai matan ba'da isya sampai setengah 12 malam menyatakan cinta, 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 pas tuntung acara guringan di rumah subuh bilang kada ada orangnya di masjid nang berjamaah, cinta nang kaya apa nang itu? Paham aja telah, paham aja lah. Cintawan Allah kita pelajari sudah beisukan tadi. Ketika adzan berkumandang, mana bukti cintanya? Ternyata lebih cinta kabun turihan, lebih cinta kabun sawit, lebih cinta gawian. Hak Allah salat fardu di awal waktu, di tempat di mana adzan dikumandangkan, kaina ai hulu. Kayak itukah orang cinta? Ahlus sunnah wal jamaah menetapkan bahwasanya dalam mencinta hanya karena Allah Ta'ala yang biasa diungkapkan dengan ungkapan al-wala. Cuma tolong diingat, ini ungkapan al-wala dalam pembahasan akidah, lain wala bahasa orang Banua. Tuh kada wali, kada jah wala. Lain kala. Ahlus sunnah wal jamaah dengan bimbingan para ulama mereka rahimahumullahu ta'ala menetapkan bahwasanya dalam hal al-wala terkhusus cinta hanya karena Allah Ta'ala terkait dengan syariat agama Allah Ta'ala, padanya terdapat hak-hak yang wajib untuk dipenuhi. Dengan keterbatasan waktu kita pelajari sebahagiannya insya Allah. Baik, nah pertama al-hijrah, berhijrah. Secara ringkas, yang dimaksudkan dengan al-hijrah di sini adalah hijrah dari negerinya orang-orang kufar menuju negerinya kaum muslimin. Karena di negeri orang-orang kufar tersebut ia sangat berat untuk menunaikan hak-hak Allah Ta'ala, termasuk ia nyaris tidak mampu untuk menunaikan hak-hak kaum muslimin. Kenapa? Terikat, dikekang oleh berbagai aturan di wilayah negeri orang-orang kufar tersebut. Ini diantaranya bibinian kaum muslimat dilarang keras untuk menutup aurat. Meskipun hanya itu alasannya, ia wajib untuk berhijrah.
nangalih tu nang di negara kita, bahkan di banua kita, bajilbab manutup aurat kada suah ditangati nang ampun diri nang kada hakun. Itu kada kawa hidup di negara nang manhaja mun dirinya sudah nang kayak itu settingannya. Mudah-mudahan diberi hidayah dan taufik oleh Allah. Amin. Ya hadi. Nah kecuali nang kada dituntut secara mutlak untuk berhijrah siapa? Orang-orang nang lemah. Atau nang kada kau melakukan hijrah karena kondisi geografis dan perpolitikan nang ada. Kada kau langsung berhijrah. Terpaksa ia bertakwa kepada Allah sebatas kesanggupannya untuk saat itu, tapi tidak untuk seterusnya bertahan di negeri tersebut. Dan ingat kisah hijrahnya kuitan Al-Imam Al-Albani rahimahullahu ta'ala meninggalkan negara mana? Albania. Makanya Sidin dinisbatkan ke negara asal Sidin, Al-Albani. Jadi mun orang permata bunda asli bertambah hujungnya Al-Albani, pinanya perlu dibahas khusus. Nah apa sebabnya? Ya kada? Saikit dulu lah menambahiakan. Al-Imam Al-Hasan Al-Basri, ngaran Sidin siapa? Al-Hasan. Batambah Al-Basri itu lain ngaran, tapi nisbat Sidin ke daerah asal Sidin, Basrah. Lalu Al-Basri ngaran Sidin, Al-Hasan Haja. Iyalah. Jadi apik-apik juga kita memberi ngaran itu bagusnya batakun hulu wan para guru kita, para tuan guru batakun hulu. Kalau ku salah andak lah sama nang kisah laki bini itu kada baakuran memberi ngaran anak. Nang bini ini kancang, pokoknya ngaran anak tuh Maryam tuh bang. Nang laki ini kurang wawasan, menolak tuh bang juga kada hakun. Jadi bini alasan pian jadi kada hakun nang apa? Kaganalan jah Maryam, pistol aja kah kayak itu nah. Han juga. Tapi ada juga laki bini nang kisahnya tuh baakuran kaai. Jadi pendapat laki wan bini digabung. Kakak bini nang di belakang. Oi kak. Laki baisi kehendak, bini baisi kehendak. Untungnya mintuha ini orang bijak. Ya Sidin jangan bakalahian, gabungakan. Nang laki hendak mangarni anak tuh Abbas. Nang bini ini orang Sunda, harus ada ciri seorang Sunda apa? Kokom komariah. Janang mintuha sudah gin gabung haja baskom.
Jadi abas wan kokom kayak itu. Lalu bangaran anak pas batas miyah, kami sampaikan nama cucu kami adalah Siti Baskom ya. Ternyata gabungan Abbas wan Kokom. Kisah pang tetek. Kembali ke studio. Hijrah nang ini bukan perkara ringan karena ini termasuk tuntutan al-wala. Di sini ada poin paling utama, cinta hanya karena Allah Ta'ala. Baik, nah sekarang ternyata fenomena yang kayak ini kita berbicara secara umum lah, kada lagi dalam makna hijrah versi syariat secara khusus. Ini secara umum. Kita wajib kada meninggalkan lingkungan yang kada baik. Maaf, di lingkungan tersebut kita cenderung berat untuk menegakkan at-tauhid karena mereka gemar melakukan perkara-perkara lawan dari at-tauhid. Di lingkungan tersebut berat ingin hidup sesuai dengan sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kenapa? Di lingkungan nang itu nang ada adalah berbagai perkara nang melawan sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pahamlah? Lamun kayak itu kondisi kita, cari lingkungan yang lebih berkualitas secara syar'i. Makanya di kalangan para ulama terdahulu ada ungkapan al-jar qabla ad-dar. Apa? Al-jar qabla ad-dar. Maksudnya adalah pilih tetangga badahulu, hanya menentukan rumah kediaman. Jadi lamun hendak menyewa rumah, mengontrak rumah, membangun rumah, nang wajib dilihati, ulangi, wajib dilihati siapa nang pacangan jadi tetangga kita. Maulah kita pacangan nyaman kada menghambakan diri kepada Allah atau mengalihi. Pian bayangakan mun saben siang saben kaman dikatuk orang di lawang tok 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 kainalah tok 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 kainalah hendak ditulaki bertabrakan dengan ajaran Datuk Kalampayan, diumpati ditangati oleh Al-Imam Asy-Syafi'i. Cuma sisi lain berpikir juga kada ditulaki liur kada nyaman hanta tetah. Yalah barat, maka kondisi kayak ini tolong kita harus berisi sikap nang jelas. Lamun kita kada kawa memberikan suasana dan kita nang malah disuasanai dengan suasana nang kayak itu, tolong bana perhatikan prinsip ini, al-jar qabla ad-dar. Pilih, lihati, tingau, tiring, pelajari siapa nang pacangan jadi tetangga kita sebelum kita hendak memutuskan badiam di mana haja. Maaf, jangan nang dinilai nang itu rumahnya aja harga murah. Baik, tetangga siapa pacangan? Tetangga siapa pacangan? Nyaman kada sholat berjamaah saben waktu ngalih pang sudah gin. Lamun bujur cintanya hanya karena Allah Ta'ala, pilih lingkungan yang berkualitas untuk ketaatan kepada Allah Ta'ala dan Rasulnya Sallallahu Alaihi Wasallam. Baik, yang kedua,
membantu dan menolong kaum muslimin, membantu dan menolong kaum muslimin. Tolong diperhatikan kalau keseberatan, kaum muslimin, jangan melihat, maaf, ormasnya, jangan meningau partainya, jangan memandang basic pergerakannya. Catatan, selama mereka kaum muslimin, maka berikan bantuan dan pertolongan kepada mereka. Dengan apa? Dengan lisan, harta, dan jiwa. Ini maaf, terkadang standar cinta nang itu melihat wadah. Tolongi kada umanya hadang holo, itu saormas kada wan kita. Oh kada boleh kayak itu. Kan ada kisah kalau takum kecelakaan di jalan raya, tak ampar sudah korbannya nih datang nah hendak menolongi, itu batakun Islam lain, Islamnya jar korban nih. Baik, Islamnya umpat ormas napa? Ini kisah nih menyindir kita. Paham maksudnya lah? Baik. Oh ormas A. Baik. Ormas A umpat tuan guru nang mana? Kira-kira kados meninggal sidin. Tersama hendak babagi daging kurban, hendak membagi infak sedekah wan zakat. Selama mereka orang-orang beriman nang layak dibantui, nang layak banar gasan ditolongi, bantui, tolongi. Iya kan? Kada boleh cinta karena Allah Ta'ala terhijab oleh wadah-wadah apapun, kada boleh. Kita jamaah di Masjid Jami' Al-Faruq, tetangga kita kaum muslimin, kaum mukminin, mereka beriman, mereka jelas keislamannya, bantui, tolongi. Jangan nang sing parakan wan kita kada dibantui, kada ditolongi, nang sing jauhan dipaksakan membantui menolonginya. Kenapa garang nang tajauh itu pak nang baikan wan kami. Ingat, kita berbicara standar iman. Pas sama kita bajiran bata tangga, maaf banar, lamun ada musibah nang badahulu menolongi itu keluarga nang jauh kah, jiran tetangga kita kah? Insya Allah pak jiran tetangga nang badahulu. Musibah kebakaran, mahadang jamaah nang jauh menolongi. Kira-kira sampai kata hitikus gin habis. Makanya berakur-akur kita dengan kaum muslimin yang ada di sekitaran kita, di tempat kita, di perumahan kita. Bahkan orang-orang yang beriman, para panutut ilmu sabarataan, terhadap orang-orang di luar batasan iman wan Islam aja gini, ada etika dan adab kepada mereka. Apalagi terhadap kaum muslimin, mukminin. Baik. Terkait dengan hal ini, Rasul kita Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam bersabda di beberapa hadis, di antaranya
Di sebuah hadis yang diriwayatkan oleh Al-Imam Al-Bukhari dan Al-Imam Muslim, beliau alaihi salatu wassalam menyatakan, al-mu'minu lil mu'mini kal bunyani yashuddu ba'duhu ba'dan. Seorang mukmin terhadap mukmin lainnya laksana satu bangunan. Lihat di sini. Standarnya apa? Iman. Maaf, bukan ormas, lain partai, bukan wadah tertentu, bukan hizbiyah asabiyah. Iman. Ini tolong diingat, apalagi di bulan-bulan politik nah kayak ini. Haram atas nama politik memecah belah kebersamaan kaum muslimin. Orang yang beriman terhadap orang yang beriman lainnya kalbunyani, laksana satu bangunan. Yashuddu ba'duhu ba'dan, sebagiannya menguatkan sebagian yang lain, bukan saling meruntuhkan. Lain kada kayak itu sikap dan sifat orang-orang nambah iman. Saling menguatkan, saling mengokohkan. Lain ketujuh bahwalan bamusuhan lain. Maaf, apalagi sesama penuntut ilmu nang istiqomah belajar at-tauhid. Jaga kebersamaan kita. Kenapa? Kita mencintai dirinya, kita mencintai mereka karena Allah Ta'ala. Kenapa gerang? Sabab dirinya, sabab diri-diri mereka berisi iman. Selama itu bukan kemaksiatan yang mereka lakukan, tolongi, bantui, dukung. Iyalah. Kalau kesabaratan, makanya banyak benar syariat agama kita nang pada tujuannya diantaranya dalam rangka semakin merekatkan, menguatkan dan mengokohkan prinsip nang ini. Baik, untuk nang ini dahulu. Lamun kita saling batotolongan, saling seia sekata untuk keimanan dan keislaman, karena kita laksana satu bangunan. Ini dipahami, ini diamalkan. Maaf banar, kira-kira nah masih ada celah kada nang mahalalakan kita gasan katujuh bakukuyaan, memfitnah kawan, menyambati nang kada baik terhadap orang lain. Kadada lagi sabujurnya celah gasan nang itu, asal kita bujur-bujur ma'amalakannya. Nah, terkadang cinta kita kepada sesama orang nang beriman nang itu menjadi bermasalah. Lamun apa yuk? Barometernya bukan lagi keimanan dan keislaman. Pemuda bahwalan pada sama-sama penuntut ilmu, jelas dua pemuda ini, dua hamba Allah nang beriman, nang apa sebabnya jadi bermusuhan kada lagi barawaan. Ternyata calon bini barabut. Barabut di situ kada halal, sabab itu bermusuhan. Atau mungkin nang tabangat nang tuha kae.
rambut wan janggut sudah hijrah warna, ampih dah hirang putih sabukuan, yaitu barabut aja juga masih barabut. Nangapa? Kursi panas. Gara-gara barabut kursi panas saikung dapat saikung kada lagi baakuran. Standarnya apa? Hawa nafsu nang kayak itu. Maaf, kan di daerah itu terjadi dan kita tahu itulah karena melihat, mendengar, menyaksikan langsung. Hanya gara-gara barabut jabatan tertentu kada lagi barawaan, tali kebersamaan diputuskan, asalnya rancak baku kumpulan ni kada lagi barawaan. Napa sababnya? Bukan sabab nang syar'i, hawa nafsu dunia. Kada boleh orang-orang beriman nang kayak itu, karena kita laksana satu bangunan. Masih ada lagi poin-poin tambahan, cuma penanya kaina bahasa pulang. Ulun berharap apa yang kita pelajari malam ini semoga menjadi ilmu yang bermanfaat. Tolong jangan hanya sebatas tahu tapi kada wujud dalam amalan. Jaga benar kebersamaan kita hanya karena Allah Ta'ala. Mari kita saling mencintai hanya karena Allah Rabb alam semesta. Laki bini kuatakan cinta di rumah, nang belum babini mencintai siapa? Cintai nang ada hulu, sambil berpikir mencari bini juga. Nang masih bujangan pina banyak ke malam ini nih. Tapi pinanya golongan minoritas lah, minoritas. Sesama penuntut ilmu kuatakan rasa saling mencintai. Bahkan kada salahnya demi kebersamaan tuh kadang kita luangkan waktu khusus, hanya mungkin maaf mun kami di kampung lah, di pinggir hutan balangan tuh, meskipun bakumpul hanya sebatas apa bama masakan, menjarang jagung, jarang gumbili. Rasa ini harus kuat di antara kita. Jangan sampai syaitan berhasil merusak kebersamaan kita hingga rasa cinta itu kian pudar. Para penuntut ilmu tolong benar kuatakan rasa saling mencintai karena Allah. Lamun ada dangsana kita, keluarga kita seiman seislam nang khilaf, berikan maaf, berikan uzur, berikan nasihat supaya tidak bergumul dengan kesalahannya, bukan dijauhi secara total. Ingat, kebersamaan kayak ini Pak, faidahnya dunia sampai akhirat. Kada di dunia aja, dunia sampai akhirat, di mana ketika di dunia kita berkumpul karena Allah, berpisah karena Allah, insya Allah di hari kiamat kainan akan mendapatkan naungan Allah, nang pada hari itu kada ada lagi naungan selain hanya naungan Allah. Biar nikmat cinta karena Allah itu nang maulah kebersamaan kita langgeng dan lestari. Makana lillahi baqin. Tolong dipahami wan diamalkan oleh kita sabaratan. Singkatnya, nang apa haja nang dasar pijakannya karena Allah itu